व्हाट्सअप गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम शिवम तिवारी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर टेक्नोलॉजी। तो आज मैं लेके आया हूँ आप सबके लिए सैमसंग गैलेक्सी टैब ए। तो मैं बात कर रहा हूँ इस सैमसंग गैलेक्सी टैब ए के बारे में। तो इसमें बहुत कुछ ऐसा किया गया है इस प्राइस रेंज में जो कि मेरे हिसाब से कोई भी टैब में ये फीचर्स नहीं दिए जाते हैं। मैं बात कर रहा हूँ इसके रेजोल्यूशन की, इसकी डिस्प्ले की, इसकी ऑडियो साउंड, हर चीज़ की की बात। तो इसमें बात करें, इसमें 2 GB और 32 GB के साथ ये आता है। ठीक है, स्टार्टिंग इसकी है 13,000 रुपये में। ठीक है, जो मैं ये अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ ये 13,000 रुपये में। ठीक है, और इसमें 10 वॉट का चार्जर आता है, सिंपल टाइप सी वाला। लेकिन बात करें इसकी ऑडियो को रेजोल्यूशन की, फुल HD प्लस डिस्प्ले भाई। सैमसंग 13,000 रुपये में फुल HD प्लस डिस्प्ले। मैंने इसको यूज़ किया, इसमें इतना स्मूथ चलता भाई, ये लगता है कि 120 हर्ट्ज डिस्प्ले हो इसमें। और इसमें डुअल ऑडियो दिया गया है साउंड में भाई। मैं तो इसे यूज़ करता हूँ, तो मैंने इसे देखा है, डेली यूज़ करता हूँ। उसमें मूवी वगैरह कुछ भी गाने सुनो भाई, बहुत गजब की आवाज़ आती है। इस प्राइस रेंज में मुझे नहीं लगता कोई भी कंपनी ऐसा टैब दे सकती है। 232 में है और काफ़ी अच्छा है। तो बस आप में देखते रहिए। इसमें 3 कलर आते हैं, और गोल्ड, सिल्वर एंड ब्लैक, 3 कलर में ये टैब आता है। ठीक है, तो देखते रहिए, बने रहिए और लाइक करें, सब्सक्राइब करें प्लीज़। Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and that stab in my back, that will knock me off track. No, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more. And I've been in the moment, I've been in the zone, and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping it real, I've been doing what I feel, I've been out here trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They've been quiet all along, they gon' notice when I'm gone. I come from a town where most of the people are so close-minded. They going to school and they working a job but they don't even like it. I won't be put in a box, nobody telling me what I should rock, nobody telling me what I should drop, cause I do what I want and just know I don't stop. Recording till 4 in the morning, they snoring, I'm pouring my soul into every story. I'm writing, producing, I mix it, I master, I'm building my craft and I'm not looking back. I've been going doing things I wanna do when I want to. Everybody wanna get away but they not do. Everybody wanna copy you but they not you. Everybody wanna be cool but they not new. Whoa, look how I go, gon' be a dentist, I still got the flow. Never gon' lose cause I'm still doing both. Never gon' lose cause I've been on the road. Come to your state and I'm killing the show. Know that I'm young and I still gotta grow. Know that I'm working the most, know I'm never gon' choke, and I'm looking back down on the people below. I've been keeping real, I've been